nilip kaparlo Panjan Merabiti lapen Hilhiri area APSRC pen Karbiang Longarat doan atum hantame kacisonga kardom pajelo kardom akenang soralam thela helo nilitum nilip kaparlo Panjan Merabiti lapen Hilhiri area long APSRC rat amai PGP doi pha nilitum ningwe convenors doan lapen women wing youth wing lapen dak members atum doan pencing ki cethan pakhir si non kewangji November tarik choksi kurbarani si nilitum along rat amai pi padoponikpo labangso mai kipe doja hut APSRC Central Committee akahai jai kathar sar pencenglok Bikrom sar angtong sar lapen bokayan LA long kijapon bom LA Committee President Samson Terona kehai lapen ke akenang sora bangke nilip APSRC President mate Central Committee long Vice President akahai Rajesh Tiso pencenglok nilitum kado kabe labang somai long chuphaponji lasi labang somai long nalitum kado kabe sitame nang chitong dun peja fansi nilitum Panjan Merabiti lapen Hilhiri area APSRC atumpen chuphapon lo nilip angkang tole pedolji galilo Doarbaguri Deopani lapen akaprek a constituency atuman stabe nang chitong dun fansi phapon rapper lo ningria mai penilitum project alam theke pu ponthukang tungbang lahelo keramtang arni border issue aputha nilitum Panjan APSRC atum mai ke dohota meche parai ponlo jate kalitang uribel timung aphan khayanok be pu hok pon nangji lapen alang liphan monom phike che kumu pon thuwer longji aphan a statue lapen ke alang phana memorial park matangte thetan school a building hai hui alang limen pen pedopon dia fansi councilor sorpani ni tumahin pen achuning ripon lo alang li hemasor lapen apuria kadu kabeta me aning ki pen ke doi phanta me nilitum Panjan Merabiti Hilhiri area tung penta me arna mangno hirjime chahang pon lo lapen akenang sor akodo thula lason thakha kisung kabe thu dia fansi Karbiang Long Autonomous Council BJP a government keja tum kapangkre pena jok sila so ghotona ke do la sila sona bang jate ka vedeja phanale tum a homosti mas joining ke do pen tangka poisa kapa ik la pen APSRC atum phan kapa remjia join na tum kapre ka party atum phan ke nam ke ret pen tangka poisa kapa da madim nale tum haladak akar biatum akisung haladak akar biatum akasiksak amokha phane na tum damra chirap cheto du nangpo la pen haladak border issue long final solution Kewanja panal tum immediately give and take polisia bang na tum revoke kurinang po nale tum give pa bang ke PRF la pentilong bang gawede la sila so bang ke nilitum nilip APSRC mate Panjan Merabiti Hilhiri area pentame ningduk te paklang lo la bang so polisi nale tum immediate nale tum revocation buam not chi en thunon la pen chi withdraw na la helo jo la pen APSRC Central Committee abitung atum alogot APSRC Central Youth Wing APSRC Central Women Wing atum abitung atumana phansitame labang so mailong nanga chetong donje phanta pha pon rappet lo lasi nona padusi nilitum labang so mai PKP doja hot kado kabeta na chetong don peje phansi cho pha pon lo kardom